Nah bosku, jadi kita ada seri Uclick yang rever ya, ini pastinya sudah sangat bagus sekali, sudah dilengkapi dengan yang ini ya, visir manual yang bisa bongkar pasang, lalu juga sudah ada untuk pemasangan teleskop juga, dan untuk kayunya ini kayunya sangat bagus sekali desainnya, lalu ada tulisan rever juga. Nah buat kalian yang beli ini nanti dapat box, lalu juga dapat untuk peredam bawaannya juga ya, jadi dapat peredam, lalu dapat spare part juga. Spare partnya ini bagus banget nih Bayas. Lalu juga mendapatkan untuk mini size-nya juga nih, untuk mini size-nya dari seri Uclick ya. Ini rekomend banget nih buat kalian yang mau cari-cari dari seri Uclick ya. Jadi buat kalian yang mau keep unitnya, kalian bisa screenshot dan langsung kirim ke WA kita saja.